Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk hari ini kita akan memasang aksesoris hidran ya, dan itu sangat penting sekali karena itu termasuk komponen yang sangat vital. Jadi inilah. Jadi ini harus lurus guys. Jadi untuk plus pinnya nggak boleh terbalik. Ini ada tandanya yang merah di sini. Ini untuk plus, ini untuk min. Modelnya seperti ini.
lampu LED-nya seperti ini, lampu indikator. Jadi dia jumper dari bel. Oke, jadinya seperti ini. Ini buat belnya, ini buat lampu LED-nya, ini buat push button, ini buat jack point.